O au mai sau i le mafutaga Au mai sau i le mafutaga Mafutaga e faaleagaga Au mai sau Taʻitaʻi mai se agaga i le mafutaga. Pe le o totoe ea nisi o lou au aiga, o i latou na e le o faaolaina, po o lou tina, po o lau toeaina, taʻitaʻi mai lona lima. Pe le o totoe ea nisi o lou au aiga, o i latou na e le o faaolaina, po o lou tina, a o lau toeaina, taʻitaʻi mai lona lima. Au mai sau i le mafutaga. Au mai sau i le mafutaga. Mafutaga faaleagaga. Au mai sau taʻitaʻi mai se agaga i le mafutaga. Loʻu uso e ou te toe lapataʻi atu la ta galuega o le molimau atu. Ta'u atu Iesu i se agaga o faatalale. Liliu mai le leaga mai loa lona sese. Au mai sau i le mafutaga. Au mai sau i le mafutaga. Mafutaga faaleagaga. Au mai sau taʻitaʻi mai se agaga i le faaolataga. Faafetai tele lava tama i lenei auli. Ia moli le viiga i lou suafa mamalu ma lou suafa matautia. Haleluia, o le Atua o Atua ma le Alii o Alii, o le Tupu o Tupu, o le Tama oe o le Faavavau. Ia tumau atu ia te oe e viiga ma le faaneetaga nei auli. Matou faafetai mea uma lava, taitaiina mai le soifua ma lo matou ola, faafetai foi mo upega tafailagi, fai ona matou faasoa faatasi. O lou finagalo lea, aua le tuua le mafutafuta faatasi o le auuso. Ia faafetai foi i au savali folafola o lenei taeao. Ia faamanuia atu i le auuso galulue, tupu so latou loto tele ma le fiafia. Haleluia ma le tausaili ma le taupati. Haleluia i le mamalu o lau afio e le aunoa. Matou te momia oe lenei auli ona o Iesu. Amene. Ia, faatalofa atu i so tatou aiga ua pale mai, luga o upega tafailagi. Ia, talofa, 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 Ropeta Pelemasina, talofa atu i le aiga mai Manurewa. Ia, le gata foi lea o le auauna a le Atua, ia gai, feagai foi ma le faasoaina o le tatou malu taeao, malo, malo folafola, malo saili, ia malo finau. Ia le Atua faatumu pea ma faamanuia le Atua i le ato ponapona ma faasoaina o le talalelei a le Atua. Ma ia utupupuina finagalo ma loto auā. Haleluia, le auina atu o le savali a le Atua i aai ma finagalo manu taitasi. Ia faatalofa atu foi i le susuga ia Pualogi. Haleluia, o si o tatou uso toeaina mai totonu o Maleponi i le Wallaby. Ia, alofa atu i ia Maleponi ma ma le aai, ia e le gata foi lea o le malulu foi o lenei vaitau. Ia, viia le Alii o le faatalofa i luga o upega tafailagi ma le faatalofa Samoa lou atunuu. Ia i le agalelei o lau afio malupuipuia ou tagata i au faamanuiaga. Ia, ia i ai le manuia o lau afio a o faasolo lenei polokalame. Tasi se upu, lua se upu e aumai ai se feau manaia ma se, ma se tausami faaleagaga, ia e faamanuia ai se loto o so o se tasi. Viia le Alii. Faatalofa foi i le tatou Ofisa Autu. E i ai le tatou faatonu, e le gata foi lea, ia o faifeau e pei ona latou galulue. Ia, ia manuia tele le, ia le polokalame. Haleluia, ma atou fuafuaga i lenei aoauli. Faatalofa faapitoa foi mo mo le mo o isi ofisa faasalalau o lo o mafai ona tatou tauaveina pea le uiga o le folafola o le upu a le Atua ma tatou faasoa ma tatou faia pea lenei a matafaioi ma lenei fatuaiga tausi i lea taimi ma lea taimi ina ia aua ne i manumalo mai ni auala a le o lo o leaga, a ia faatumulia i tatou i lo tatou olioli ma le fiafia faatasi. Aleluia. E tatou te faifaimea faatasi le upu a le Atua. Ia o le tau i Samoa nei, o lo o manuia le tau i Samoa nei, leai ni timuga. Manaia le taoto mai a le la i lenei taeao. Haleluia, na o se savili e agiagi, o le savili e le o se matagi. Leaga o le matagi ua i ai le power fai le tsum, pau le fai, tsi, faapena, ia ua aso i luga le pola, ua sau le pefu i le auala. Ia a o si savili, ia na o le savilivili lava tusa na e e ato mai ai ia le manuia o faamanuiaga a le Atua e asiasi mai ia te i tatou. Faatalofa atu i le laumua i Wellington, ina ua pale mai foi ia le auuso. Haleluia, susuga i le faiaoga, Ulale na faitoa Ulale, talofa, talofa, malo. Faafetai mo galuega fai, faafetai foi mo le faatoatoa aua le Atua ma lona finagalo paia. Ia manuia lenei aoauli, Seti Sua. Talofa, talofa, talofa lava, manuia lenei taeao le agai mai o lou aiga faapelepele, le aiga i le faaolataga le Alii Suafa o Iesu Keriso. Tupai Alifi Filemoni, talofa, talofa, talofa lava. Ia, manuia le agai mai o lau fetalaiga. Aleluia, le tupai matuna, le tupai lelei. Ia, e tele ituaiga tupai, ua ou le iloa tonu po o fea le tupai lea. Ia, o le tupai lea ou te vaai atu, o le tupai lelei. Tupai lelei pau lava lea o le tupai, e i ai tupai matuna, e i ai tupai, ia na, a o le tupai lelei la le tupai lea. Viia le Alii, fia faalogologo le Afioga a le Atua. Gemma, talofa atu sister, pe talofa atu i lau Afioga a le Faaolatane, talofa le gafa ma Asa Ami Tuanai, ia le galo foi ia Safune ma Tauluniu, pe kau feololo ea se lau Afioga, lau Afioga Faaolatane, aleluia, ia talofa, talofa, talofa lava. Ia manuia lenei taeao, faatalofa foi ia te i latou oe o tuai mai po o lea foi e agai mai. Ia, o le taimi lenei ia te i matou i Samoa nei, 11 minute tea ai le 12, 11 minute tea ai le 11 i totonu o Niu Sila, 11 minute tea ai le 9 i Ausetalia, 11 minute tea ai le 4 i le afiafi, haleluia, i Amerika, 11 minute tea ai le 1, haleluia, i totonu o Hawaii. Ia o nisi na vaaiga lata mai o lo o faailoa atu e i ai le agalelei o le Atua. Oh, praise God. Ia, malo, viia le Alii. Ia, o le tatou polokalame foi o le ai mainu e mamao le ala. E ao ona tatou maua sina mea ai a taua ana ai, taua ana ai Elia. Haleluia. Moe saua moe tigā se tama o Elia i tuliga ma le fine o i tala a lenei fafine fai mai le a tipi le ulu o Elia, saua ia asi auauna a le Atua, saua ia moe i lalo o le laau ma le fefe faalogologo po o le a le taimi o le a mamulu ai lona ao. Ia ae faafetai, ai ma inu, mamao le ala. O le fesili muamua, Haleluia. Taunuu loa Iakopo i Peteli. Taunuu loa Iakopo i Peteli. Tau le agelu, tau pii loa, pii loa ma le agelu. Iakopo ma le agelu i Peteli, pii loa, sao pe sese, tau pii loa. Mai le agelu, tuu mai au la walu ao. Sole, malosi oe, mai leai. Taunuu loa i Peteli, pii loa ma le agelu, sao pe sese. E le i pii ma se tagata. E le i pii ma se fafine. E le i pii ma se tagata pii malosi, ae a pii ma le ma le atalii o le Atua. Taunuu loa i Peteli, Haleluia i le afiafi lea, moe atu ae pii ai ma le agelu. Haleluia. Lea ua tali mai ia le teine mai Manukau, le masiofo po o le Haleluia po o le faletua mai Manukau sese. Ia lea ua agai mai le, le agelu tau, Ia o le agelu tau lea na pii ma, ia o lea la e pei e iloa e le agelu tau alii na pii ma, ma Iakopo. Pii Peteli ae fai mai, oh, le fai mai, ae le fai mai e le o i na la pii ai ma le agelu. Ropeta Pelemasina, sese. Nanai pei ae sese. Aua le toe tali faapipii i se isi tagata ma le tele o tala a le auvaega na ia te oe. Ia, lea ua osofai mai foi le tali, pei ae sese. Ua tali le tatou fesili ina ua tali mai Tupai a Filemoni e sese. Ia o tali lena o le tatou fesili e sese na pii ae ma le agelu ae le i pii i Peteli, sa pii i o i Iapoka a o le toe foi mai sa pii ai ma le agelu. Taumafai e te vaai i le faaaliga, faatoa lou loto ina ua e vaai i le faaaliga. E i ai taimi ua e sau ai fitauli ma faigata, a toe faalavelave atu le agelu faapii loa, faapii loa. Ia na ua tauivi ua iloa e le tagata ua pupula ona mata ua masani foi i le feau tauave a le Atua i lona olaga. Ua na iloa le Atua i le la malaga, i lana malaga, e fesoasoani mai le Atua. Lea ua pii ma le agelu. Faapena tatou tauiviga ma agelu o lo o tilotilo mai ia te i tatou le manuia o le Atua. Viia le Alii. Praise God. He ita agelu ia tatou la fa mai tala le tusi muamua le Peteru mataupu muamua fuaiupu 12. La e tilotilo mai pea ia ia agelu ia tatou ma tatou mea ia e talanoa atu i le Atua e matua ese lava ma lakou mea la e fai. E le fiafia la agelu ia tatou. Haleluia, fai mai sa matua vaavaai agelu ma maofa i tatou fesootaiga ma le Atua. Ua o latou ai o le fanau a le Atua. A o tatou o tagata agasala ae vaai mai, oka se faapelepele o tama ina ua tatou faamaualalalo ma o atu ia te ia. Haleluia. Ia o lea o mai loa le faapii tatou pe moi a la o ia te i tatou le Atua. Ae ke i le agelu sau ai faalogo ae, mai ku mai, ku mai la ua la, ku mai ki ngā, ki ngā ia. I ia ulima ua maosiosia kiga o tagata. Ou te le tuua oe se i e faamanuia mai na pii iā Poka. Maua le tatou tali e sese, e le o Peteli. Haleluia, a o iā Poka. Praise God. Ia, na, ia, o tatou o le agelu tau, a o agelu e tau sue mai se lelei ma, ia, o tatou o le agelu tau, tatou te mau ma le agelu tau, a. Haleluia! La masina ma le fetu. O ai na fai muamua o le la masina ma fetu ma, ma, ma manu vaefa? O ai o le la masina ma fetu na muamua fai ma manu vaefa? Na fai muamua manu vaefa pe na fai muamua le foafoaga la masina ma fetu? Pe na fai muamua manu vaefa? Io! Sau ia! Leai, e manaia le fai mai i le taimi nei o lau fesili, aua foi o le fesili o le sili atu lena na taua. O le fesili e sili atu ona taua. La tatou o mamao i se isi mea na i ai le mea na e fesili mai le tagata ia ta. Aua le popole, viia le Alii. Ia lea ua tali mai, a fai mai loa se fesili, fai mai le fesili, taofi foi ae ae fai ai lea taimi o le tatou polokalame. O le fesili foi le mea lena lea tatou talanoa faatasi ai. Haleluia, tatou te faasoa ai mo tatou, ese le manaia o le, o le, o le, o le, o le o se agaga faapena. Aua le taofia, aua ne i poia Faleolo ka kele i lou po fesau lea upu a le ka po po sao. Aua e te popole e tuafine, o le taimi lava o le tatou tali ma fesili, e leai se isi taimi ta te toe talanoa ai o tatou uma faatasi ina ia faasoa mai foi le tatou aiga. Lea ua faapea mai Gemma, Haleluia, le teine lea mai Manukau, o le la masina ma fetuna muamua. Sau ai ma le teine lea mai sau ai ma le teine lea mai Manurewa, sosoo mai a Manurewa ma Manukau, Manukau Manurewa, muamua le la masina ma fetu. Hallelujah, praise God. Ropeta Pelemasina, le teine mai Manukau, a mai Manurewa, Tema, le teine mai i le taulaga o Manukau, ia tusa lelei tali ia e lua. Muamua, le la masina ma fetu. Ia lea ua aumai i i ia Tupai Filemoni, ia la masina ma fetu na muamua fai. Ika, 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 ika. Haleluia. Praise God. Tolu tatou tali sao lelei tali e tolu. Toe tasi a se e tusa lelei tali. It means that tutusa lelei same, same answer ma le faataatiaga. Ia, ia le alii o le foafoaga na le Atua a. Foafoaga na le Atua o agai mai nisi a tatou na muamua fai e le Atua. O le, o le, o le vaega mulimuli lava lea na fai. Manu vaefa o fai faatasi manu vaefa ma tagata. Aleluia. La masina ma le fetu, ia lea na muamua mai ia Nanai, faafetai. Ua tali la tatou fesili. Faatalofa atu au a Hawaii, le tuafine ia Marialosa Tasi Kuresa. Ia, ia, manuia le agai mai Sister Kuresa, viia le Alii, o a mai Hawaii, o a mai le Waikiki Beach. Viia le Atua. Tali le tatou fesili na muamua manu vae, a fai le la masina ma le fetu. Ia, o le, o le, o le sui lapalapa na ua mase'i o se tama o Iakopo, a, na, le taupiiga lea ua tatou sao ai lava le taupiiga, a. Ia, o lona uiga e tau mai ai, hallelujah, praise God, o le mataulia lea sau i tua atu, o le, o le sui lapalapa, na mafa'i le, le vae o le tagata. Na mafa'i le vae o le tagata, o le ola tauivi. O le ola tausinio, leaga e le mafai e se isi ona tauivi i le Atua, a o le tala a le Tusi Paia, o se ua tauivi i le Atua ma tagata, ma ua manumalo ai. E le mafai ona tauivi atu se tino i se agaga. Ae maofa i tatou le tala a le Tusi Paia a Tema. E maofa i le manumalo o le tagata. E faapena lau tauviviga. E te alualu e vaivai, tiga lou ulu o afaina lou loto i le isi taimi. Ae a? Ese le manaia, a la e tau tauivi, taupati lava i le Atua e manumalo ai. O ai se faasagatau mai? Ou te mafaia mea uma i le faamalosi mai o Keriso ia te au. Afai e au Keriso, ai au le Atua mai matou, o ai se faasagatau mai? Na, lea na piia, e tau na malepe le tino o le tagata, leaga o le agelu le mea, a, e faapena. A tatou o tatou te o ta vaivai, aisea le tauiviga ma le Agaga Paia i se mea e te tuuina atu i le Agaga Paia, fesoasoani mai, fesoasoani mai. A tale, a talofa Paulo Mikaele, talofa, talofa i le aiga o le Atua Junior, a lou uso mai Fagalii, haleluia, haleluia, talofa brother Siufaga, viia le Atua, viia le Alii. A oo ina e tauivi atu i le Atua o fita ma faigata o le galuega a le Atua, ke le lava ogo. Ke le lava oogo mea fai mea tagata. Ae a? Ua e, ua e manumalo ona o le Atua. Mai Paulo, Kalatia valea. Kalatia ai fafasa. O ai na fai atu ia te ua ika. O le mea lea ou te toe oono i ou faatiga si oogo a le sikoiga nga. Ko through ai le upu i tagata lana toe tatalo a lea, faamanuia tagata Kalatia. Faamanuia tagata Kalatia. O nai Kalatia na aumai ai e le tagata lea le tamaiti lea o Timoteo a. Aleluia. O Kalatia na aumai ai e Paulo le tagata lea e igoa iā Timoteo. O aai ia o Teipe, o Lusa ma Ikonio, o aai ia Kalatia. Ae alu atu Paulo, le malaga lea a Paulo na alu atu ai Paulo, ua valea Kalatia. Lea, ou te toe oono i ou fatiga, na oono i Iakopo. Ae a? Ae taupi, o le ata o le tatou taupiiga. Sa taupii tagata la ma agelu, a o tatou, we are taupii with the Agaga Paia. Ia, pau na se, o lau au lea faasoa atu, ia faamanuia le Atua. Praise. Malepe le tino, te faalogo atu e alu lou e tiga, o le tiga. Ae a na matuai taofi e le tagata. Haleluia, e nae faapea ai le pese a Suliveta se toeaina ua alu etuetu o Iakopo ona o le tauiviga ma le Atua. Viia le Alii, faamanuia le Atua i le i si o tatou aiga le agai mai. O le isi a tatou fesili. Praise God, praise God. Haleluia, haleluia. Praise God. Sa'o pe sesē, sa'o pe sesē. Ana le alu a Lota i le mauga, ana le alu a i le ana, e le tutupu ai ni faalavelave. Ana le sulu a ia Lota i le mauga, e le tutupu ai ni faalavelave. Sa'o pe sesē. Ia, lea ua fai mai o le tamaitiiti Waikiki, tamaiti le igoa ia Timoteo, e sa'o, sa'o. Na taele lava le mea na e fai. Hallelujah, praise God. Hallelujah. Ia. Hallelujah. Ana le sulu a Lota i le ana e le tutupu ai faalavelave. Na fai atu e alu i le mauga, a ua fai mai ua na le mafai lava se isi gaoioiga agelu, ua ka le mafai lava se isi mea. Ia, soli, e tatau na e oono i amio o le vasega leaga e te soona fai le vasega. E te, e se sasa, te sasa le vasega, e te sasa le vasega pe a e ita. Lea ua tali mai ia Mike e sese, tali mai nanai e sa'o. Aleluia, se i toe foi atu i luga po i ai se tagata ua pisi, misi atu. Aleluia. Nga o le alii lea o ogo mai Mike, sese. Nanai, sa'o, praise God. Ana le pi'o a i le ana, e le tutupu ai ni faalavelave. Ia lea ua lua tali, ia lea ua tali mai ia le tama, ia le tama o le Mount Fao, sa'o. Tali mai le tama o le Vaigalu. E sese. Praise God. Talivai Tema, sao lelei. Lua sao tasi le sese. Lua sese, lua sao, lua sao, lua sese. Roberta Pele Masina, Sister Masina, sese. Brother Siufaga, sese. Malia Sister Ailao, talofa. Alao, talofa, talofa. Sao lelei. Jessica, Jessica, talofa Jessica, Malo Pousima, talofa, talofa i le teine o le moli o le ava. Laulii ma le moli o le ava. Talofa, talofa, talofa. Hallelujah, praise God. Ia. Ia o le uso, o le uso o le agelu tau ia Lota. E o mai uma i nuu na. Va, e vaai olua i lua fusu i ngā le ofisa. Ia leu tali mai Tupai, Filemoni. Hallelujah, sa o lelei. Hallelujah, talofa atu le teine mai Amerika Samoa, le mauga. Hallelujah, le moli o le ava, talofa, talofa. Fai mai ia Malia Losa le teine mai Ahaua i agree. I agree, ia, sao. Maria Siusta, Alao, talofa, talofa. Anatogia, ma le tali sao o come down. Anatogia sao, viia le Alii. Viia le Alii, ia faafetai mo le viiga o le Atua. Na fai ia ma vaai le api, fai ma vaai le api. Praise God. Ua tali le tatou fesili. Hallelujah. Lea e faapea mai ana sulu stoiina i le mauga i, i le, i le mauga i, i le mauga i Falefa, i o le Mount Faoa, e oti uma tagata. Oi, ia lea ua faapea mai ua paia le olaga o Lota. Faafetai ua maua le tali o le tatou fesili. Sao lelei. Mataulia na fai atu i ai le, le age, i na faatonu le agelu alu i le mauga. Ae alu alu toe tu. Ua sela, aua, aua le ai fasipuaa ma le sela, aua le ai mea lololo ma le sela, aua le ai soo i mea lololo ma le sela. Faamolemole. Ia, lena, lena, ia ae mataulia foi la e alu e fia manao e ola si ana fanau. Ia, Malialosa le mauga, ia e sese le mauga na alu i ai. Ia, ioe, lana fai atu le agelu aua e te alu. E te alu sese leaga e le i faatonua e le agelu e alu leana. Na faatonu e alu i le mauga, a talanoa i le alo o le mauga, tuu o tatou loto i le Atua e faasaga ae ou mata i le mauga. E oo mai ai le fesoasoani a combination soup. A lea ua alu atu alu i le ana, suea e loa, ia ua tupu ai le faalavelave lea sa tupu ia te ia ma ana fanau. A lea sa toe fananau ai lana fanau teine i totonu o le ana ona ua le faalogo i le mea ma ua ua faalogologo tiga. Aua e te faalogologo tiga i le galuega a le Atua ma lou aiga ma mea uma e fai. Aua e te faalogologo tiga e ova ai lau aisupo. A lea ua alu atu loa i le, i le ana, ia faapena loa ona tupu ai le faalavelave i lana fanau. Ae ese le matautia o le Atua. O ai se teine na tupuga mai iā Lota? O ai se tagata na tupuga mai iā Lota? Haleluia, e toala faaautama i le gafa o Iesu Keriso. O ai se tagata na tupuga mai iā Lota e toala faaautama i le gafa o Iesu Keriso? Io! Se vaai la le mea gala ou te fai atu ai, a o le Atua na te silafia mea uma a. Sa tuu ai le Atua lena tama ua taimi na ua taimi na e le i ai se tulafono a. Sa pau lava le mea pa pa palasi pa ia na a. Viia le Alii. Praise God. Hallelujah. Viia le Alii. O ai se tagata na tupu mai ia Lota o le toala faaautama i le gafa o Iesu? Maria Schuster. Hallelujah. Alao o Ruta. Gemma. Hallelujah. Tupai, Filemoni, Ruta. Hallelujah. Praise God. Anatogia, Ruta. E toala faaautama i le gafa o Iesu. Hallelujah. O sau foi tatou supo sagosago, malo. Malo le Ropeta Pele Masina ma le tali o Ruta. Ia, ua manaia talia, fa lelei talia ua agai atu pe lima ae sau o Ruta. O le tali lea o le tatou fesili. Haleluia. O tagata ia na fananau mai, o tagata ia na fananau mai, na fanau mai ai le nuu o Moapi. I le afafine i fanau a o Moapi ma Amoni, o nuu ia na na fananau mai ai tagata ia Ruta, o le fanau a le isi teine o Moapi, o le fanau a le isi teine o, o Amoni. Ua tupu le gafa, ua tupu le aiga. Lea na, na i ai Ruta, lea na usu atu i ai ia kama o Malona. Haleluia. A ia Ruta le teine Moapi ina ua atu le malaga a le aiga lea faapena lava le faamanuiaga a le Atua. A pei foi o le leaga ia o lou olaga, ae tatou olaga uma e ese le kaigoigoe i le olaga o lenei faifeau, ae a lou olaga ma tatou olaga, ese le faaletonu o tatou olaga. Ioe, ae faafetai i le Atua. E ese auala a le Atua. Ese le mataulia. A o le taimi la na tatou te le i omai i le taimi o le Tulafono, sa ola le tagata ae sa ola po o ai ni tagata e matatau i le Atua i lea taimi, a se vaai la i ai. A, i le taimi o le tagata o Lota ma lana fanau, a lea ua avea, haleluia, le pai o le Atua i le aai o Moapi. Viia le Atua e ala mai le tintiti lea o nuu ese, ia ua mafai ai ona tatou iloa na o le gafa o Iesu Keriso, Tamara le isi fafine, o Raava le isi fafine, ma Ruta le isi fafine. Ai mainu e mamao le ala. Ia, viia le Atua, faafetai, faafetai. O le isi a tatou fesili, tali le sao po o le sese. O ai na o ai le aiga na muamua asiasi i ai le Atua o aiga ia e lua, o le aiga o Elisapeta ma le aiga o Maria? O ai le aiga na muamua asiasi i ai le agelu? Na muamua i le aiga o Maria pe na muamua i le aiga o Elisapeta? Ai mainu e mamao le ala. O ai le aiga na muamua, haleluia, asiasi i ai le agelu? O le aiga o Maria po o le aiga o Elisapeta, o le ausoteine ia. A o ai la o la aiga na muamua? E ese le mea i ai le fale o Elisapeta, ese le mea i ai le aiga o Maria. O ai o laua na muamua asiasi atu i ai le agelu? Faafetai Malialosa, lea ua maua le tititi lea mai Sili, toeitiiti lava tusi oe le api e. Ia, lea ua tali mai ia tatou tali muamua lea ua agai mai luga, ia o Jema, haleluia, o Elisapeta, haleluia, Sau Ropeta Pele Masina, Sister Masina, haleluia, o Maria, ia, ia ua uma atu le tali o le teine lea o Ruta mai Falefa, a Ruta lea na, ia viia le tali mai nanai, aiga o Elisapeta. Haleluia, tali mai Tupai, Filemoni, haleluia, brother Filemoni, ia o le aiga o Elisapeta. Haleluia, ia tali mai ia Maria Alao o Elisapeta. Ia, viia le Alii. Vave a le talia. Ma taulia na alu le agelu, o le aiga o Elisapeta. E mulimuli alu i le aiga o Maria. Ae na alu muamua i le aiga o Elisapeta. Ma taulia na alu atu le agelu fai i le toalua o Elisapeta. Ia o le tamaloa ua faaletonu lona mafaufau. Elisapeta mai aiga i le tai, ia faafetai le, le faafetai le vaa lea o le o le vaa lea o le o le o le mai Manono, telefoni o Vainuu, faafetai telefoni o Vainuu. Latou lea o le o le toeaina lea na alu i le falesa, ua asiasi atu i ai le agelu. Ae fai atu i ai, o le a o le a fanau mai Elisapeta le tama. Ioe. Ae te i ua toe alu lava le agelu lea, alu ia Maria, ua alofa teleina oe e le Atua. E sau la Maria ua sau ma le ata ma le ata eea Maria. Haleluia. Ae tau atu ia e tau atu ia Elisapeta ae fai mai ae osooso e se le manaia o se aiga a uma na alu i le agelu toe alu atu i a agelu so o se taimi e fepasia'i sisi ae lau kalapogi ea o a mai ia na e le i se agelu ia te oe o le a se tala se agelu o le a se tala manaia na maua mai Savaii i lenei aso. Haleluia ese le manaia a i le Wattle Down Farm i Aukilani. Ia, ia agalelei le Atua i tiute ma faiva ma galuega. Agalelei atu le Atua a Tupai, faamanuia atu le Atua Filemoni i tiute ma faiva ma galuega. Manogi Autagavaia, viia le Atua, agalelei atu le Atua i si o tatou aiga. E valaau atu, o la e fai le Haleluia. Tago loa valaau i le tou aiga. Haleluia. Praise God. E se le manaia o le agelu a fepasi ai. E natua i luga alu i latou i o le lona uso ae latou mai e faalogo atu nga ae sole la e lakapi mai ka mai ki le magavaa. La e lakapi mai le tamaloa o Pita Fatialofa le manava. Viia le Alii ese le matautia o le Atua. Ioe, ua ou fiafia ina ua ou vaai ua sau le tinā o loʻu alii ia te au. Na ka'u ia ia, ia, ia Elisapeta, le la alu le agelu i le aiga o Maria, ese le manaia, viia le Atua, ae fealuai le agelu le va o i tatou, ta i le va o tatou aiga, tatalo le isi mo le isi, tatalo le isi mo le isi. Sisi i luga o le telefoni, faamalosi atu pe a faatonuga atu mai ua misa ma le toalua, po o ua misa foi ma sona, oh sis, aua te faapena, ia, ia, ia agalelei le Atua ia te vaai, o le telefoni a le agelu, oe o le agelu, fealuai le vaa, o le, o le fautuaga a le Agaga Paia. Haleluia. Ole, aua le ula i tala a le toeaina e, le iloa pe na sili aku lau toeaina i lo mea na e fai mai ai patele tape le moli keeping up. Haleluia. O lau toeaina na sili na faaosooso. A. Ae iloa pe tusa lea lau toeaina maloka. Ai mainu e mamao le ala. Ia, o ai na muamua vaai iā Iesu? O ai na muamua vaai iā Iesu ina ua toe tu mai? O le fafine, o le fafine, o fafine, po o le ausoo? O ai na muamua vaai iā Iesu i lona toe tu mai? O le ausoo po o fafine? Haleluia! 41 minute tea ai le itula e 12. Haleluia! Vaiaiga ma vaitau mafutaga a le fanau a le Atua. Olioli i le Alii o loo malosi lea. Ea, ea, alii. Ia, lago e valaau, ea, e valaau mai la e, la e taumulimuli a sala e se manaia o le mea na valaau ai le Atua i le agelu tau. E valaau le, le Atua i le agelu tau la e mulimuli a sala matamata a la e vivii a sala ma fai pese a le latou autalavou. Ia ae faafetai foi ua gaua'i le loto o le teine o Sala Masina. Haleluia. Ia ma faapena loa ona ia viia le Atua. Praise God. Haleluia. Na muamua vaai le ausoo pe na muamua vaai fafine, ia lea se i toe sau i lalo. Aleluia, ua agai atu tala i luga, lea ua misi. Aleluia. Lea ua, o le tali muamua, Ropeta Pelemasina le teine mai Manurewa, o fafine Jema le fafine o Maria le Makatara. Haleluia. Sister Kuresa mai, mai Hawaii. Vaai aku a muamua o le tamaitiiti falefa. Ea, ea, alii. Ia, fai mai le tama falefa, po o le tama o le Mount Fao, o fafine. Ia, tali mai ia Tupai, fetalaiga ia Tupai, Filemoni, o le fafine. Le teine lea ma le moli o le ava, Amerika Samoa, ia po o le afioga ia, ia i le ala i Tanumoa, po o tama o le Moatoga, teine o le Moatoga, o le fafine o Maria le Makatara mai Amerika Samoa. Oi, oi. Faafetai. Ua tali le tatou fesili. Tatou fesili na muamua vaai fafine. Na muamua vaai fafine. Haleluia, praise God. Ese le manaia. O le ata lena o le ekalesia mataala. Ia, ia. E le o le ekalesia foi faapea o le lotu a Fiu po o le lotu ai po o le lotu a po o le lotu a. No. O le ata o oe le ekalesia. Haleluia. Ia, na ese le manaia fai mai na muamua vaai ai Malia Losa Kuresa. Haleluia, o ka tai manaia tele, ese le manaia o teine ia mai o i le Waikiki. Haleluia. Ta te vaai atu i ata e pue mai e luaʻi ai le agelu a. Ia faafetai, tai Malia Losa. Ia na muaʻi vaai Malia Losa. Haleluia, po o le teine, po o le tinā tatalo. Haleluia. I le faatoa toe tū, i le toe tū mai o lo tātou Alii o Iesu Keriso. Ea, ea, alii. Ia, pe faapena le uiga o le agelu taua. Ioe, e leaga o le agelu tau faapena. Ioe, i aso faatoa sau ma alu atu i nei Samoa na alu atu i le aoga. Ia alu atu loa vaai ia Sala e le i avea ni ane aoga maualuluga faapea e. Ae a mulimuli le kirikiti le alu e vivii. E alu atu ma ana a scholarship na alu atu e aoga faasikolasipi atu i nei Samoa. Ae a i le i auala na scholarship ina ua alu atu vaai le tinititi a le afine o le Atua la e vivii gau ai ma le loto o le agelu tautuli mai e le aiga e pue atu a la e vivii a le agelu tau totonu o le falesa. Oka, oka se agelu kau ai foi ua alu e ai saka apapako. Ia. Ia, ioe, na ou vaai i ai ua ou ou fai atu, ua fai ta, na ou fai lava na ou tilotilo i ai, alu atu i i le Saint Joseph, i Saint Joseph e maua lana scholarship i Niu Sila, ae a oti lava le scholarship ina ua alu atu vaai i le teine o Vivii, ua alu ai lona loto ese le manaia o ni tagata faapea le aoga le scholarship ae a lele ua faifeau ua fai le galuega a le Atua. E lelei, e lelei, e lelei, e ova le Atua. Praise God. Ai mainu, e mamao le ala, sao pe sese, sao pe sese, e toafitu le whanau a Iese, sao pe sese, e toafitu le whanau a Stoiina o Iese. Yo! Viia le Atua, praise God. Ia viia le Alii. Hallelujah. Ia le whanau a Iese e toa toafitu le whanau a Iese, sao pe sese. Maria Siusta, Ailao, Alao, sao. Hallelujah, Gemma, sao lelei. Toafitu le whanau a Iese. Ropeta Pele Masina, sao. Ou te vivii ia te oe. Anatogia, anatogia sese, tupai, sao. Aleluia. Nanai, sao. Sister Kuresa, wrong. Sese. Ea, ea, avatu pea la te sao ai. Ia, ua tali le tatou fesili. E, ia lea ua tali mai le agelu tao sao lelei ma le teine nga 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 adopt e Anatogia ua i vaaia sao lelei ma le teine na adopt e Anatogia. O le fanau a Iese e faalogo mai, alu atu le tama muamua ina ua faauu a, a, Apinatapa, o Eliapo, a, Apinatapa ma le tama o Sama. Tago atu loa le tamaloa aumai uma lana fanau, fai mai o lana fanau e toafitu ua aumai i luma. Hallelujah, praise God. Toafitu la lea na faaui, fai mai loa Tavita, fai mai loa Samuelu, ua, ua uma mai lau fanau. Ua uma mai tamaiti. Ae fai mai, leai toe toatasi lai, o le tali la sese, e toavalu. Toavalu le fanau, valu atalii ma afafine e toalua o Anatogia ma Tema. E lelei le Atua, ave se pati i le Atua, o le tali o le fesili e toavalu. Aleluia. Viia le Alii. E, e i ai se feau e aumai na e le valu, valu tagata na sao i le lolo. O le po valu na peritome ai le tamaloa o Aperoamo ma ona atalii. Valu i le aiga o Iese. O le uluai aso o le vai Sapati o le aso valu. O le ata o le, o le Pentekoso e 49 aso e tatau ona tau i ai le aso Pentekoso, ae mai toe faaopoopo i ai ma le aso sa e sosoo ai. Haleluia! Na maua ai loa lea o le aso valu, e taua tele. O le tatou, o le toe tu o Iesu, o le ata na o le aso valu. Haleluia! Lea ua tatou tapuai ai, ua tatou le tapuai se aso fitu, a ua tatou tapuai le uluai aso o le vai Sapati, ana le toe tu Iesu, fuamoa se faaolataga iā tatou. E mo'i na fai e le Atua mea uma, ae a, e le talitonu tatou i le faaolataga, a ua tatou talitonu ina ua toe tu le alo o le Atua. E mo'i foai mai e le Atua lona alo. Faapea lava ona alofa mai o le Atua i le lalolagi foai mai, ana le toe tu, ou te fai atu au ia, ou te le talitonu lava. Ae faafetai i le faamaite mai a le Agaga Paia, ia tatou te patipatia ai foi lea aso, aso, o le aso valu, e le faapea la ua ou fai atu o le fuainuu os, a o le avatuga o le faamalosi o tatou iloa, o le uluai aso o le vai Sapati, o le aso Sa, fitu aso o le vaiaso i le aso Toonai, ma le uluai aso o le vai Sapati, o le aso na toetu, o le aso tele lea aso. Ua ana le toe tu Iesu, o lau taulaga lea le faapea mai ai le fai salamo. Haleluia. Le faapea mai i ai le, le fai salamo i le tulaga o le toe tu manumalo Iesu Keriso. Haleluia. Olioli le Alii, praise God, o le fai mai ai le tamaloa. Haleluia, o Tavita. Praise. O le aso lenei na faia e Ieova tatou te olioli ma. This is the only day ua e fiafia ai ma e olioli. Only day, o le aso lea na faia, ua faia ia o le aso na toe tu ai Iesu. Ana le toe tu Iesu, ia le o lona uiga o lo o ta te le maua le faaolataga ma le lagi ma le ola e faavavau. A faapauina Tanielu, talofa, talofa, talofa lava. Ia e faatalofa atu i le tama lea mai mai Otara, ia viia le Alii, praise God. Ia i ai le agalelei o le Atua. Hallelujah, praise. O le ula vavale o le vasega sole. Ke iloa o ula vavale le vasega o, o, o tama ia toalua tama Mount Fao. Ma le tama lea mai Saanapu. Tama mai Saleaula, ula vavale tele tama ia sole. Ia, ma, manaia le faaee ai o lima o, o faaee ai i luga. Ana ua sau foi Samoa i sisifo, ana ua sau le loomatua lea tatalo mo si tatou tinā po o alu foi i le falemai, ia agalelei atu le Atua mo Samoa i sisifo. Viia le Alii, praise God. Tama ai ia ula vavale tama Mount Fao lea. Ia, ma le tama lea mai le Vaigalu, viia le Atua. Praise God. Faatalitali mai ia oulua pe a oo mai le aso te alu atu ai le fonotaga. Viia le Alii, faafetai, faafetai. Ia, o le isi a tatou fesili, praise God. Hallelujah. O Semu, o Semu, o le tupuga lea o tagata papae, sa'o pe sesē. O Semu, o le tupuga lea o i latou papae, po o i latou ia e omai mai Europa ma tagata papae ia e paepae ma tagata ia, fai mai ia tupuga mai ia Semu, sa'o pe sesē. Sa'o pe sesē, tupuga mai ia Semu. Haleluia, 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 haleluia. Praise God. Tali mai Tema, tali mai tene le mai Manukau, sese. Tali mai tene mai Manukau, ia Sister, Sister Liu, Faortane, sese. O Semu e tupuga mai ai tagata papae, sa'o pe sesē. Tali moumou sau. Sesē. O le faamoemoe le afai ae oo na ana le le matou na faimalaga atu se taimi ou te alu atu loa ia valaau loa leoleo ave le aualii ia tele ni faasese ia le ia le tele ni faasese ma ula vale le vasega tele tele ua uma api o tusitusi ai ua uma hard cover ua sau ma, ma kava maua a uumi tali mai nanai sao lelei Anatogia sese. Ai se le vai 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 fa mai a mio lilo teine. O le a le mea la o o le na o oe a le lilo lou sola e ai le ai ai lau apapako a le fai le vasega. Ia ia o le a lau tali uso. Ua sese lau tali, talofa e si uso, viia le Alii, ia, lona uiga, o se tali foi ua kopi. Haleluia! No lelei ia ua, ua fai mai foi o le tusa la tali mai, ana, ia, tali mai ia le tama o Mount Fao, sese. Lea ua pea mai ana togia sese i Sini ma Saleaula. Tali mai le teine Manurewa sese. Ai mainu e mamao le ala. Praise God. Thank you, Jesus. Tali mai ia Tupai ia Filemoni, Tupai Filemoni, e sese. Ua tali le tatou fesili, e sese. O Semu, Haleluia! E tupuga mai ai tagata eena, o le fanau lea a le toeaina o Noa, o Iafeta, tupuga mai ai tagata papae, po o tagata Europa, o le tama o Hamo e tupuga mai ai ia tagata uli le tele agai Aferika. Ia, viia le Atua. O lona uiga la o le tali e sese. Malo le tali, viia le Alii. O ai e ana upu nei, tatou toe fesili mulimuli. Fesili mulimuli o lenei aoauli. 57 minute tea ai le itula e 12, lafo ua manava le matou galuega e o e fai le latou mea e tatau ai. Viia le Atua, faafetai foi tatalo mai mo le galuega a lenei Ekalesia. E agalelei atu le Atua ma faamanuia atu i lau tatalo. Praise God. Solifua mai ia amio lilo alii nai teine e seki. A o tama e malosi le aigao. Viia le Atua. Praise God. Ia, olioli le Alii o lou malosi lea. O upu ia ai. O le olioli i lou alii, faafetai mo le teufuga laau, faafetai mo le teufuga laau, teine lea mai lau afioga i le ala i Tanumoa, teine o le Moa Toga. Leo tali mai ana o Semu o le tupuga lea o tagata e ena sa o lelei, sa o lelei. Ia, Ia viia le Alii, ia faafetai mo le faamalo, faafetai foi mo talosaga, viia le Alii. Haleluia, le koe kale mai Jema, Nehemia, Nehemia 8 fuaiupu e 10. Oli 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 i le Alii o lou malosi lea o upu ai, lea ua maua atu le upu a Nehemia sau ma le mau, 8 fuaiupu e 10. Toe lua na tatou tali. Haleluia. Ia faafetai, faafetai Tupai i le uso auauna ia Filemoni, viia le Alii, agalelei le Atua i le aiga, ia o le a foi se manaoga, ia feiloai pea, viia le Atua. O le tamaloa vaigalu o Neemia, a e leai ni tagata vaigalu e igoa ia Neemia. E le, e le, e le faia e ni tagata vaigalu ni upu faapea, olioli le Alii. La, e, e le faia e ni tagata vaigalu ni upu faapea. Praise God. Ia ua tali la tatou fesili, leaga lea ua aumai le tatou tusi na i luga. Haleluia, Neemia le mataupu e 8, fuaiupu e 10, lea ua tali mai Ropeta Pele Masina, o le tali sao lena o Neemia, o le toeaina o Neemia. Haleluia, e ana lea faaupuga, e ana lea fuaitau, mataupu e 8, fuaiupu e 10, o ia le ana, haleluia, ia le upu olioli i le Alii o lou malosi lea. Faafetai Malialosa, 8 fuaiupu e 10 mo le tusi o Nehemia. Ia ia agalelei le Atua. Tā o le itula e 5 le afiafi, ae le, ia pe afai foi e le i tā le 5, ia ua ou agai atu i luga i le tatou polokalame e taulaga afiafi. Faamanuia le Atua i lou aiga. Haleluia i lenei ituaso, ia momoli atu le faamalo i si o tatou aiga i lenei ituaso. Faafetai faitau tusi, faafetai foi sailiili, faafetai suesue, faafetai taofi. Haleluia, fai mai Tavita, ua teu i lou loto lau afioga ne i ou agasala ia te oe. God bless you all in Jesus' name. Amen, amen, amen. Mace, alofa atu ia te oe ua e sau lea ua ou amene atu.